Mini laboratorium narkotykowe w restauracji Taco Bell. We wczesnych godzinach porannych policja otrzymała kilka telefonów z informacją, że obok restauracji Taco Bell krążą podejrzani ludzie. Kiedy na miejsce przyjechał patrol, zatrzymano dwie osoby: Kenta Dabi, lat 56 i Christophera Matus, lat 31, który pracował w restauracji. Jednak co zszokowało policję, to fakt, że w lokalu urządzone było małe laboratorium do wytwarzania metamfetaminy. Matus został zwolniony z pracy i aresztowany. Dubi także został aresztowany i obaj panowie będą odpowiadać za produkcję narkotyków. Restauracja musiała zostać zamknięta aż do przebadania lokalu przez sanepid.